omi agus is éagsúil iad na hinúlachtaí atá ag an aon plus orpach agus tá sé ag an líomhú chun feabhas a chur ar héal léithiúil Shaoránaigh na hHorpa le breis agus chuigad bliain. Agus an leibhéal áitiúil agus réigiúnach a chuirtear 7 faoin gcéad de líthe an aontais orpach chun feidhme. Tugann coisteán na réigiún glóir do rialtas áitiúla agus réigiúnacha in réachtú reachtaíocht an aontais. Ní mór de 3 phríomh institiúd an aontais dul i gcoir le leis sna réimsí a bhaineann leis an leas réigiúnach agus áitiúil. Umper Paidlí, effectúlacht fuinneamh i bhorgnaimh, an fuinneamh innachnúirte agus cosint an chóchiúil, is réimsí iad sin a thagann faoi reagairt nó réigiún agus na gachracha. Gach bliain tugtar 2 billiún euro de bhhaonú an AI do nó réigiún agus na gachracha chun cabhrú le feabhas a chur ar a mbonn agair agus ar an gcóaidhrú. Cabhraíonn sé sin chun difríochtaí san urbairt a laghdú agus chun fás agus poist a chruthú. Bí an bant ag na húdrás áitiúla agus réigiúnacha le bainistiú na seirbhísí sláinte. Tá ró lárnach acu ó thaobh dáileáil le héasú an phobal agus sa ghluaisteacht na nathair. I go leortaithe is iad na réigiún agus na cathracha a bhainistíon nó a bhhaonlaíonn scoileanna agus oideachas. Agus tá ról ag an aontas orpach ó thaobh oiliúint agus sa ghluaisteacht na naoine óga agus ó thaobh foghlaim ar feadh an taol do dhaoine fósta. Ní hamháin go dtaiciann an comhairtas talamhaíochta le fermioirí chun bia dár chailíochta chun láthair do hóiltóirí na hHorpa, a chuireann sé an orbairt tuaithe chun cinn agus meas agus cosrimíocht idir an duine agus an cóchéil ina réigiún. Mar sin is féidir leis an talamhaíocht bia agus post a chur a fáin, agus tar a bheith ann dá réir don tuaithe ina thomáine ó thaobh turasóireachta, fostaíochta, na héróide agus chailíocht na bheitthe. Sé coiste na réigiún cóchináil an AI donadathe réigiúnacha agus áitiúla. Agus tá ról tábhatach aige i mbeirtis agus i gcintóireacht an AI. Tugann cóáiltaí coiste na réigiún glóir de chuirimí agus de thaithí bhaintear na dalcheantar ina dealtar iad. Is trí chuirimí agus rúna eisiúnt a chuirinn coiste na réigiún glóir na muintre sin in úl. Cuidíon an coiste leis an gomisiún, leis an gcoirlá agus le Parlament na hHorpa chun feabhas a chur ar reachtaíocht nua an AI, trína chinntú gur gortar leas na réigiún nó núdras áitiúil agus na gachracha san áireamh mar is ceart. Pléin agus ghlacan na cóiltaí tuairimí coiste na réigiún na seisiún iomláinte, nuair a bhíonn siad blacha, cuirtear ar aigéad chuig institiúdaí cintóireachta an AI. Agus féidir an chóla agus an Parlament an reachtaíocht nua a lasú chun tuairim coiste na réigiún a chur san áireamh. Mar sin, tugtar éisteacht do chlár na réigiún agus na gachracha ag trí lár na hHorpa.